Bore da i chi gyd a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Mae Salm 100 yn ein annog ni i foli Duw. Bloeddiwch mewn gorfoledd i'r arglwydd yr holl ddeiar, a ddolwch yr arglwydd mewn llawenydd. Dewch o'i flaen a chan. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd ddiw, ef am gwnaeth, a'i eiddo ef ydym, ei bobl a defaid ei borfa. Dewch i mewn i'w byrth a diolch, ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo, bendithiwch ei enw, oherwydd da yw'r arglwydd. Y mae ei gariad hyd byth, a'i ffyddlondeb hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Mae gennym ni reswm i ddiolch, reswm i addoli yr arglwydd y bore yma. Felly gadewch i ni droi yn awr mewn gweddi ato fi. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Rwy'n ni'n nesau ato ti yn awr, yn dod i'th bresenoldeb di, gyda'n gilydd i'th foli di, i ddiolch i ti, i bloeddio mor wych o'i ti. Arglwydd ni'n llawenhau o'th flaen di. Mae gennym ni gymaint o resymau i ddiolch i ti. Falle bod e'n sefyllfa ni ar hyn o bryd yn anodd. Falle bod ni yn gwynebu heriau. A falle bod rai ohono ni wedi blino ac yn stryglo mewn pob math o ffyrdd. Eto arglwydd rydyn ni'n gallu llawenhau a diolch yno ti. O dad, derbyn ni nawr, derbyn yr oedfa yma o fawl. Amen bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, gadewch i ni barhau i addoli trwy gannu gyda'n gilydd. Wel, trowch gyda fi unwaith eto i'r Efengil yn ôl Ioan, ac i ni'n dal i fod ym mhenod 6. Nawr, jyst i'n atgoffa ni o le i ni arni, dechreuodd pennod 6 gyda hanes Iesu yn porthi neu'n bwydo dros 5,000 o bobl gyda 5 torth o fara a 2 bysgodyn. Yr arwydd rhyfeddol yma o bwy yw e,
pam bod wedi dod. Ac yna, wythnos diwetha, nath Rodri'n arwain ni wrth i ni edrych ar yr hanes fach nesaf, lle nath Iesu anfon i ddisgyblion ymlaen mewn cwch dros y môr, tra bod ei hun yn aros i weddio. Ac yna, dyma fe'n croesi'r môr nid mewn cwch, ond trwy gerdded ar y môr. Unwaith eto'n dangos i'w ddisgyblion mwy ohono fe ei hun. Wel, nawr ni'n ailgydio'n yr hanes, yr ochr arall i'r môr, mae Iesu a'r disgyblion wedi croesi am yr dorf yn chwilio amdano fe. Ac dyna i ni'n mynd i glywed nawr. Iesu yn esbonio iddyn nhw arwyddocad yr hyn roedd ei wedi wneud trwy ei bwydo nhw gyda'r 5 torth o fara a'r 2 bysgodyn. Ioan 6, adnod 22. Tranoeth, sylwodd y dyrfa oedd wedi aros ar yr ochr arall i'r môr, na fi ond un cwch yno. Gwyddent nad oedd Iesu wedi mynd i'r cwch gyda'i ddisgyblion, ond ei bod wedi hwylio ymaith ar ei pennau ei hunain. Ond roedd cychod eraill o Tiberias wedi dod yn agos i'r fan lle roeddent wedi bwyta'r bara ar ôl i'r arglwydd roi diolch. Felly, pan welodd y dyrfa nad oedd Iesu yno, na'i ddisgyblion chwaith, eithant hwythau i'r cychod hyn a hwylio i Gapernaim i chwilio am Iesu. Fe'i cawsant ef yr ochr draw i'r môr, ac meddent wrtho, Rabi, pryd deithos ti yma? Atebodd Iesu hwy, yn wir, rwy'n dweud wrthych, rydych yn fy ngheisio i, nid am i chwi weld arwyddion, ond am i chwi fwyta'r bara a chael digon. Gweithiwch, nid am y bwyd sy'n darfod, ond am y bwyd sy'n para i fywyd tragwyddol. Mab y dyn a rydd hwn i chwi, oherwydd arno ef mae Duw y Tad wedi gosod sêl ei awdurdod. Yna gofynasant iddo, beth sy'n rhaid i ni ei wneud i gyflawni'r gweithredoedd a fynd Duw? Atebodd Iesu, dyma'r gwaith a fynd Duw, eich bod yn credu yn yr un y mae ef wedi ei anfon. Os felly, meddent wrtho, pa arwydd a wneud i ni gael gweld a chredu ynot? Beth fedri di ei wneud? Cafodd ein hynafiaid fanna i'w fwyta yn yr anialwch. Fel mae'n ysgrifenedig, rhoddodd iddynt fara o'r nef i'w fwyta. Yna dwedodd Iesu wrthynt, yn wir, rwy'n dweud wrthych, nid Moses sydd wedi roi'r bara o'r nef i chwi, ond fy nhad sydd yn rhoi i chwi y gwir fara o'r nef. Oherwydd bara Duw yw'r hwn sy'n disgyn o'r nef ac yn rhoi bywyd i'r byd. Dywedasant wrtho ef, Syr, rho'r bara hwn i ni bob amser. Meddai Iesu wrthynt, mae fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ata fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Ond fel y dywedais wrthych, rydych chwi wedi fy ngweld ac eto nid ydych yn credu. Bydd pob un mae'r Tad yn ei roi i mi yn dod ata fi, ac ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Oherwydd yr wyf wedi disgyn o'r nef, nid i wneud fy ewyllus fy hun, ond ewyllus yr hwn am hanfono fi. Ac ewyllus yr hwn am hanfono fi yw hyn. Nad wyf i golli neb o'r rhai mae ef wedi ei rhoi i mi, ond fy mod yw hatgyfodi yn y dydd olaf. Oherwydd ewyllus fy nhad yw hyn, fod pob un sy'n gweld y mab ac yn credu ynddo
i gael bywyd tragwyddol. A bydda fi yn ei atgyfodi yn y dydd olaf. Yna dechreuodd yr Iddewon rwgnach amdano, oherwydd iddo ddweud, mae fi yw'r bara a ddisgynnodd o'r nef. Ond nid hwn, meddent, yw Iesu fab Joseph? Rydyn ni'n adnabod ei dad a'i fam. Sut gall ef ddweud yn awr, rwyf wedi disgyn o'r nef? Atebodd Iesu hwy, peidiwch â grwgnach ymhlith eich gilydd. Ni all neb ddod ata fi heb i'r tad am hanfono fi ei dynnu. A bydda fi'n ei atgyfodi yn y dydd olaf. Mae'n ysgrifenedig yn y proffwydi, fe gant oll ei dysgu gan Dduw. Mae pob un a wrandawodd ar y tad ac a ddysgodd ganddo yn dod ata fi. Nid bod neb wedi gweld y tad, ac eithrio yr hwn sydd oddi wrth Dduw. Mae hwnnw wedi gweld y tad. Yn wir, rwy'n dweud wrthych. Mae gan y sawl sy'n credu fywyd tragwyddol. Mae fi yw bara'r bywyd. Bwytaodd eich hynafiad y manna yn yr anialwch, ac eto buont farw. Ond dyma'r bara sy'n disgyn o'r nef, mwyn i rywun gael bwyta ohono a pheidio am arw. Mae fi yw'r bara bywiol hwn a ddisgynnodd o'r nef. Caiff pwy bynnag sy'n bwyta o'r bara hwn fyw am byth. A'r bara sydd gennyf i'w roi yw fy nghnawd. A'i roi am naf dros fywyd y byd. Yna dechreuodd yr Iddewon ddadlau'n da i'r ei gilydd gan ddweud, sut y gall hwn roi ei gnawd i ni i'w fwyta? Felly dwedodd Iesu wrthynt, yn wir, rwy'n dweud wrthych. Oni fwytewch gnawd mab y dyn ac yfed ei waed, ni bydd gennych fywyd ynoch. A mae gan y sawl sy'n bwyta fy nghnawd i ac yn yfed fy ngwaed i fywyd tragwyddol, a bydda fi'n ei atgyfodi yn y dydd olaf. Oherwydd fy nghnawd i yw'r gwir fwyd. Am gwaed i yw'r wir ddiod. Mae'r sawl sy'n bwyta fy nghnawd i ac yn yfed fy ngwaed i yn aros yno fi, a minnau ynddo yntai. Y tad byw am hanfono fi, ac rwy fi'n byw oherwydd y tad. A felly'n union bydd y sawl sy'n fy mwyta i yn byw o'n herwydd unai. Dyma'r bara a ddisgynnodd o'r nef. Nid yw hwn fel y bara a fwytaodd yr hynafiaid, buont hwy farw. Caiff y sawl sy'n bwyta'r bara hwn fyw am byth. Dwedodd Iesu y pethau hyn wrth ddysgu yn y synagog yng Nghapernaum. Amen. Nawr te, blant a phobl hŷn, mae wedi bod yn spel fach ers i ni ddysgu adnod efo'n gilydd ar y co. A mae yna un adnod sydd yn sefyll allan yn yr adran yma ddarllenon ni. Adnod sydd yn werthfawr iawn i'w dysgu ar y co. Ac felly ni'n mynd i drial i dysgu hi efo'n gilydd nawr. Meddai Iesu wrthynt, mae fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ataf i, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno i fi. Ioan 6, adnod 35. Dwi'n gobeithio heddiw a gallai pob un ohonon ni, yn blentyn neu oedolyn, ddysgu'r adnod yma ar y cof drwy wneud 2 weithgaredd fach. Yn gyntaf, nawn ni ddweud yn ara 10 a chymryd darn bach ar y tro. Felly, dwedwch chi ar fy ôl i.
Meddai Iesu wrthynt, "My fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ato fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi." Iowan 6, adnod 35. Ac unwaith eto, ychydig yn gynt. Meddai Iesu wrthynt, "My fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ato fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi." Iowan 6, adnod 35. Da iawn. Nawr, dyn ni am glywed rhai o blant y capel yn adrodd yr adnod yma gyda rhai o'r geiriau'r goll. Dwedwch yr adnod gyda nhw, ac yna ceisiwch ddyfalu pa eiriau oedd yr goll. Meddai Iesu wrthynt, "My fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ato fi, ac ni bydd syched bydd ar y sawl sy'n credu yno fi." Iowan 6, adnod 35. Sylwch chi pa eiriau oedd yr goll? A dyma un arall. Meddai Iesu wrthynt, "My fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ato fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi." Pa eiriau oedd yr goll tro hyn? Ac yn arall? Meddai Iesu wrthynt, "My fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ato fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi." A beth am tro hyn? Reit, rhowch go ar ddweud yr adnod heb unrhyw eiriau o gwbl eich helpu. Meddai Iesu wrthynt, "My fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ato fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi." Da iawn chi. Cofiwch i ddweud sawl tro heddiw i gofyn iawn, ac efallai i helpu chi ddeall yr adnod, beth am drafod y cwestiwn hwn gyda rhywun dros ginio heddiw. Sut mae Iesu yn debyg i fara go iawn, a sut mae'n wahanol? Diolch am ddysgu adnod gyda ni heddiw. Reit, wel, nawn ni weddio gyda'n gilydd yna. Nawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd yn Duw, ni'n diolch i ti am dy fab annwyl Iesu Grist. Bara'r bywyd, y bara yna nath ddisgyn o'r nef mwyn rhoi bywyd i bob un sy'n credu ynddo fi. Helpa ni nawr i ddeall yr hyn sydd gan Iesu ddweud wrthon ni. Ni'n meddwl am yr bobl yma oedd yn mynd at Iesu i wrando ac yna'n chaso ar ei ole, eisiau mwy ganddo fe, ac eto ddim fel tasen nhw yn gweld, ddim fel tasen nhw'n sylweddoli. Pwy yw e go iawn na? Beth sydd ganddo fe yw gynnig? O arglwydd, helpa ni beidio a gwneud yr un camgymeriad, helpa ni weld fod Iesu eisiau cwrdd a'r angen dyfnaf yna sydd ym mhob un ohono ni. O arglwydd, ie helpa ni, i ni'n cyffesu bod ni yn araf i ddeall, i ni'n aml iawn yn gallu bod yn wrthryfelgar, i ni'n gallu crwydro ddi wrtho ti a gwneud yr un camgymeriadau dro ar ôl tro, maddau ni. Dad, helpa ni.
Helpa ni dy geisio di ni'n meddwl am Iesu ei hun yn mynd i fan tawel mwyn dy fwynhau di o dad. Helpa ni. Y bore yma yn yr oedfa hon a prynhawn yma ac yn yr wythnosau sydd i ddod. Helpa ni dy geisio di i fwydo ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac o dad, neu di ddangos mwy i ni ohono fe. Mae'r geiriau yma yn rhai cyfarwydd i ni. Unwaith eto, fi'n siŵr fod llawer ohono ni di dysgu'r geiriau yna. Neu o leia ran cynta'r adnod. Mae fi yw bara'r bywyd. Ni'n gwybod y geiriau hyn, ond helpa ni'r bore yma yw cofio nhw, a'i credu nhw, i cymhwyso nhw, i fyw ac i gael yn newid gan wirionedd y geiriau hyn. Dad, helpa ni. I ni'n gwybod, fi'n siŵr fod na llawer ohono ni'r bore yma sydd a phob math o bethau'n pwyso ar ein meddwl ni. Ac i ni'n gofyn nawr am dy nerth i ymdawelu, i dy geisio di. Ac yn y distawrwydd yna, gad i ni glywed y lais di. O Dduw, derbyn ni nawr, derbyn ein mawl ni am diolch ni, derbyn ni am ein bod ni'n dod nid yn ein enw'n hunan, ond yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Cyn i ni ganu emyn arall yn gilydd, mae dad yn mynd i esbonio chydig bach ar y geiriau ar ein cyfer ni. Cefndir yr emyn sy'n dan sylw nawr yw yr arfer sydd gan Gristnogion o neilltuo ran o'r diwrnod, y bore'n aml iawn ynddo, i gael cyfnod o fyfyrdod tawel ac o weddi ac o astudio y Beibl. Mae'n cael ei arw weithiau yn awr dawel, neu weithiau yn amser tawel, ac wrth gwrs yn tynnu ysbrydoliaeth ar y ffaith fod Crist ei hunan yn arfer mynd o'r neilltu i weddio ar ei dad. A'r pwysau wrth gwrs yw bod y cyfnod yna o fyfyrdod yn gallu nerthu ni yn paratoi ni ar gyfer byw y bywyd Cristnogol ar hyd y dydd. Ac yn ei gweld y llwyfan yn cael ei osod fe bethau yn y ddau bennill gyntaf. Yn y dwys ddistawrwydd, dywed air fy niw, tored dy leferydd sanctaidd ar fy nghliw. O fendiged athro tawel yw yr awr, gad i'n weld y wyneb, doi dy nerth i lawr. Ac y pwysles na, wrth gwrs, ar y cyfnod yma fel cyfnod tawel yw yr awr, yn y dwys ddistawrwydd. Mae hefyd yn gwrthgyferbynnu hynny ar grym sy'n gallu dod trwy'r cyfnod yna. Tored dy leferydd sanctaidd, tored air sanctaidd, deiria sanctaidd ar fy nghliw, felly ynddo fe, neu doi dy nerth i lawr. Nawr, emyn Saesneg oedd yr emyn ma'n wreiddiol, speak Lord in the stillness, speak your word to me. Mae'r geiriau yna, wrth gwrs, yn cyfleiri'n peth ar emyn Cymraeg, y syniad yma bod ni nawr ag emyn sydd yn weddi mewn gwirionedd, ac yn weddi personol iawn hefyd. Mae'r emyn ma'n llawn o eiriau fel fi a fy. Ac rhywun o ddwyrain Lloegr, Emily Grimes, oedd awdur yr emyn Saesneg yn wreiddiol. Fe fi am gyfnod yn Genhades yn Affrica, ac fe sgrennodd yr emyn yma pan oedd hi'n Genhades yn ne Affrica yn 1896, ac cyhoeddi wedyn mewn casgliad o emynau gan mudiad Cesig. Mudiad Cesig yn fudiad yn y cyfnod yna oedd yn hybu dyfnhau y bywyd Gristnogol. Ac a fi hefyd yn bwysig iawn yn ceisio hybu y bywyd Gristnogol, y dyfnhau y bywyd Gristnogol yng Nghymru, oedd cyfieithydd Cymraeg yr emyn yma, sef Nantlais Williams, gweinidog amlwg iawn gyda Methodist Calvinaidd, gyda'r Presbyteriaid, felly, yn weinidog ar Bethany Rydaman a flynyddoedd lawer.
A mantais yn un o'r emynwyr na, ryw gnwd o emynwyr a gododd tua dechrau'r 20 ganrif. Rhai o Sir Gyfyrddin yn arbennig. I ni'n meddwl am Elfed ac am J.T. Job ac am Nantles ei hunan. Ac yr un dod dan ddau ddylanwad. Roedd na adfywiad llenyddol yn y Gymraeg yn y cyfnod yna, adfywiad romantaidd, adfywiad lle roedd lawer iawn o sgrennu telenegol romantaidd. Cerddi oedd yn creu ryw fath o, nelu at greu ryw fath o wyrgylch ac yn tynnu ar emosiynau. Ac yn ni'n gweld hynny yn yr emyn yma gan Nantlais, mae yn llifo'n rhwydd ac yn greu wyrgylch hyfryd. Ond y dylanwad mawr arall arnyn nhw oedd diwygiad 1904, ac ni'n gweld hynny'n glir iawn yn achos Nantlais. Fe gafodd fagwraeth grefyddol, fe ath i'r weinidogaeth a dod yn weinidog yn 1900 yn Bethon i Rydaman. Ac yna yn 1904 mae'r diwygiad yn dod i Bethany. A Nantlais yn sylweddoli bod e'n dilyn Christ, felly, bod ei berthynas ddim yn iawn â Christ. Bod ei berthynas yn wahanol i'r berthynas y bobl mae oedd yn dod dan ddylanwad y diwygiad o'i gwmpas e. A Nantlais yn ymdrechu mewn gweddi, meddwl fe, i gael yr un math o brofiad â nhw. Ond yn sydyn yn sylweddoli yn dawel iawn, meddwl fe. Mae credu oedd yr allwedd i'r cyfan. A hynny mae mor syml â hynny, meddwl fe. Hynny yw, bod e ddim yn dibynnu nawr ar ei ymdrechion ei hunan ac ar ei weithgarwch ei hunan i ennill i achodwriaeth o'r tai, i fod yn dderbyniol gan Dduw. Ond trwy gredu'n syml yn yr hyn wnaeth Iesu Grist drosto fe, credu yn ymdrechion rhywun arall, roedd e'n gallu dod i dderbyn iachawdwriaeth ac i ddod i berthynas bersonol â Christ. Mae'r newid yna, wrth gwrs, yn ei fywyd yn gwbl chwyldroadol. A mae'n ymroi weddill ei fywyd mewn gwirionedd i geisio hybu y bywyd Gristnogol yna mewn pobl eraill. Yn efengylu, ond hefyd yn ceisio dyfnhau y bywyd Gristnogol yn yr rhai sydd wedi cael trwydigaeth ac yn sefydlu gynhadledd er enghraifft yn Rydaman, gynhadledd y Silgwyn i ddynhau y bywyd Gristnogol. Oedd yn rhan hefyd o gylchgrawn o'r enw yr efengylydd oedd ar un dibyn mewn gwirionedd, oedd hybu y ffydd Gristnogol a dyfnhau y bywyd Gristnogol yn y Cristnogion. Ac yn y cylch yr efengylydd yr ymddangosodd yr emyn yma, y cyfieithiad Nantlais am y tro cyntaf yn 1921. A ar ôl gosod y llwyfan, hynny yw yr awr dawel yma, beth mae yr emyn yma'n neud yw mynd yn ei flaen wedyn i sôn am bwysigrwydd Caerdydd. Pwysigrwydd y Beibl ei hunan, ond pwysigrwydd yr hyn sy'n digwydd wrth i Dduw siarad yn ei trwy y Beibl. Dyna gawn ni yn y trydydd pennill yn dyswyd gras a bywyd yw dy eiriau pur, portha fi ar bara sydd yn fwyd yn wir. Hynny yw, mae gair Duw yn dod ag ysbryd i ni, mae'n dod â gras i ni, hynny yw ryw ffafr anhaeddiannol i'w gras. Ni ddim yn heiddi sylw Duw, ond mae'r Beibl yn dod â gras i ni. Mae'n dod â bywyd. A wrth gwrs mae'r sôn am borthi fi ar bara, hynny yw bwydo fi ar bara sydd yn fwyd yn wir, yn adleisio geiriau Crist ei hunan yn Ioan 6, lle mae'n sôn amdano hunan fel bara'r bywyd a fel y bara bywiol. Hynny yw mae Crist trwy air yn dod â bywyd i ni. Ac yna mae'r pennill nesaf yn sôn am y gair yn dysgu ni beth mae Duw am i ni wneud. Disg fi yng ngwybodaeth dy ewyllus lan, nerth dy gariad ynof, drud y ddeddfen gan. Hynny yw, i ni'n cael yn dysgu yng Nghaerdydd sut mae Duw am i ni fyw, yn ôl i ewyllus e. A dyw'r disgwyliadau yna, felly ddim yn feichus arno ni. Dyw cydymffurfio a dymuniadau ac ewyllus
a chyfraith a deddfed yw ddim yn fwrn ar y Cristion, oherwydd bod nhw'n dod i ni trwy Grist ei gariad, ei nerth y gariad yno, drud y ddeddfen gan. Mae hynny, wrth gwrs, yn adleisio'r salmydd. Mae Salm 118 yn sôn enghraifft ar arglwydd yw fy nerth am can. Salm 119 wedyn yn sôn mor gi gennyf dy gyfraith di. Hi yw fy myfyrdod beinydd, hynny yw beinydd trwy'r dydd felly. Ac yna mae pennill ola yn cyrraedd rhyw fath o uchafbwynt beth yw diben y cyfan. Y diben y cyfan mewn gwirionedd yw creu ffrwyth a creu arogle hyfryd. A mae'n adres hyn yn mynd i fyd delweddau o'r ardd. Mae hynny rhywbeth sydd ddim yn yr emyn Saesneg yn wreiddiol, rhywbeth mae'n adres wedi dwy'n mewn yn ei gyfieithiad sydd fan hyn y ddelwedd yma o'r ardd. Hynny yw, mae'r emyn mewn gwirionedd gan adres yn rhydd gyfieithiad yn hytrach nag yn gyfieithiad agos o'r Saesneg. Megis gardd ddyfradwy o aroglen llawn, boed fy mywyd arglwydd, bore a ffrynhawn. Bore a ffrynhawn yn golygu trwy'r amser, trwy'r dydd, bob dydd. Felly, boed fy mywyd arglwydd yn ardd. A mae'r gardd yna'n ddelwedd sydd yn digwydd sawl tro yn y Beibl am y Cristion ac yn ddelwedd gyfoethog iawn, wrth gwrs. Mae'n digwydd yn Jeremia 31, yn fyna mae'n sôn am y sawl sydd wedi cael ei achub gan Dduw fel gardd ddyfradwy. Mae Caniad Solomon hefyd yn sôn am y crydiniwr fel rhywun sydd yn ardd wedi ddyfrhau. Mae Ail Corinthiad wedyn yn sôn am y Cristion fel per arogl Crist. A dyna sydd gyda ni fan hyn, mewn gwirionedd gweddi ar y diwedd, i'n bywydau ni fod fel gerddi hyfryd yna sydd yn dwy'n ffrwyth ac sydd yn aroglu yn hyfryd gogoniant a mawl i Dduw. Ond falle i rai ohono ni fod dechrau y cyfnod clo yn teimlo fel amser maith yn ôl. O'ch chi'n cofio, oedd yna gyfnod yn y dechrau, lle roedd yna ambell beth oedd yn anodd iawn i gael gafel arnyn nhw. Pethau fel papur tŷ bach, ag paracetamol a calpol, a hyd yn oed pethau sylfaenol fel bara a llaeth a blawd.
A chi'n cofio, oedd e'n anodd yn doedd i gael delivery o yr archfarchnad. Oedd e hyd yn oed yn anodd i gael slot ar gyfer click and collect. Ac oedd hynny'n od yn doedd. Oedd e'n rhyfedd i ni oherwydd yn gyffredinol ni ddim di arfer gyda bod yn y sefyllfa yna. Ni di cael ein sbwylo yn do, mae'n siope ni a'r archfarchnadoedd, maen nhw'n llawn o bethau i ni jyst yn gallu taro allan i'w nôl unrhyw bryd i ni moyn, a ni yn, fel arfer, yn gallu archebu deliveries i'r tŷ, ac os i ni eisiau rhywbeth i fwyta, allan ni godi'r ffôn a cael takeaway wedi i glido i'n drws ffrynt ni. Dyna i ni di arfer gyda. Ond wrth gwrs, dydy y sefyllfa yna ddim yn wir mewn llawer o rannau o'r byd heddiw, a'n sicr doedd e ddim yn wir yng nghyfnod yr arglwydd Iesu Grist. A gaethon ni rhyw flas o sut brofiad bydda hynny. Y syniad yna o ansicrwydd. Lle mae'r pryd bwyd nesaf yn mynd i ddod? Beth os i fi ddim yn gallu cael gafel ar rhywbeth i fwyta? Ond dyna yw'r patrwm cyffredinol sydd wedi bod erioed, wrth gwrs. Y drefn arferol sydd i weld trwy hanes yw fod pobl yn gweithio, hynny yw yn ymdrechu er mwyn cael rhyw gynnyrch o'r tir neu cael arian i wario, ac yna, ar ôl gweithio, chi'n bwyta, chi'n cael yr hyn chi wedi gweithio amdano fe, ac mae'r bwyta yn eich galluogi chi i fyw am ychydig. Ond wrth gwrs, dyw'r bwyd yna ddim yn para am beth, a felly cyn bo hir chi'n gorfod gweithio eto a bwyta eto a byw ychydig bach yn hirach. A mae'r seicl yn mynd ymlaen ac ymlaen. Dyna sydd wedi bod yn wir ers y cwymp, ers i y ddynoliaeth wrth ryfelan erbyn Duw. Ni'n clywed ychydig am hyn yn Genesis pennod 3, ac ar nodau 17-19, mae Duw yn cyhoeddi melltith, cosb, yn erbyn Adda am ei bechod e. Ac mae'n dweud hyn. Dwedodd wrth Adda, am i ti wrando ar lais dy wraig a bwyta o'r pren gorchmynais i ti beidio a bwyta ohono, melltigedig yw'r ddeiar wrth achos. Trwy lafur y bwyteu ohoni holl ddyddiau dy fywyd. Bydd yn rhoi i ti ddraen ac ysgall, a bydd hi'n bwyta llysau gwyllt. Trwy chwys dy wyneb, bydd hi'n bwyta bara, hyd on i ddychwelu i'r pridd. Oherwydd ohono yth gymerwyd, llwch wyt ti, ac i'r llwch y dychwelu. Mae'r patrwm yma, chwysu, neu gweithio, bwyta bara, dychwelyd i'r pridd. A mewn un ystyr, mae'r broses yna, neu'r cylch yna, fod i ddangos gwirionedd sylfaenol i ni bob dydd. Sef fod bwyd a diod a unrhyw beth arall sy'n rhan o'r greadigaeth yma, bod nhw ddim yn ddigon i'n bodloni ni, a'n cynnal ni, a rhoi bywyd tragwyddol i ni. Na, mae gennym ni angen ysbrydol. I ni fel pobl wedi'n creu nid jyst i fwyta ac yfed a mwynhau, ni wedi'n creu i gael perthynas gyda Duw. Mae yna angen ysbrydol yno ni, a dim ond Duw sy'n gallu rhoi y bywyd tragwyddol yna i ni. Nawr, oedd Duw wedi ceisio dysgu'r wers yna i'w bobl, ni'n gweld enghraifft o hynny, yn hanes yr Exodus, wrth iddyn nhw grwydro ran i alwch. O'n nhw'n grwgnach, o'n nhw'n cwyno yn erbyn Duw. Pam bod ti wedi cymryd ni o'r aifft, o'n caethiwed, a dod â ni fas i lwgu fan hyn. Yn ddiddorol, o'n nhw'n cwyno, just fel mae'r bobl yma'n cwyno yn erbyn Iesu. Ond be mae Duw yn gwneud? Wel, mae'n bwydo nhw gyda mana. A be mae eisiau iddyn nhw sylweddoli? Wel, yn Deuteronomium pennod 8, adnod 3, ni'n darllen hyn. Darostyngodd chwi, a dwy'n newyn arnoch, yna fe'ch porthodd a mana
nad oedd y chwi na chynafiad yn gwybod beth oedd, mwyn eich dysgu nad ar faran unig bydd rhywun fyw, ond ar bopeth sy'n dod o enau yr arglwydd. Dyna, mae Iesu fan hyn yn ceisio dangos i'r bobl yma. Dyma, mae Iesu'r bore yma eisiau ddangos i ni. Nid ar faran unig, bydd rhywun fyw. Mae'n rhaid i ni gael Duw ei hun. Yn syml iawn, be fi eisiau gwneud yw edrych ar yr 3 pwynt yna ni wedi cyfeirio at nhw'n barod, yr gwaith, y bwyd, a'r bywyd, mwyn gweld beth sydd gan Iesu gynnig i ni y bore yma. Felly ddechrau, y gwaith. Mae'r dorf yma, maen nhw wedi dilyn Iesu, chi'n edmygu i brwdfrydydd nhw, maen nhw wedi dilyn Iesu draw i ochr arall y llyn. Dyn nhw ddim yn deall na'n gwybod sut mae wedi cyrraedd yna, ac wrth iddyn nhw ddechrau holiau, dyw Iesu ddim yn ateb i cwestiwn, ydy e? Na, mae yn rhoi'r ateb sydd ei angen arnyn nhw. Mae'n dweud yn adnod 26, yn wir, rwy'n dweud wrthych. Yr ydych yn fy ngheisio i, nid am eich chwi weld arwyddion, ond am eich chwi fwyta'r bara a chael digon. Gweithiwch nid am y bwyd sy'n darfod, ond am y bwyd sy'n para i fywyd tragwyddol. Mab y dyn a rydd hwn i chwi, oherwydd arno ef mae Duw y Tad wedi gosod sêl ei awdurdod. Yna gofyn asant iddo, beth sy'n rhaid i ni wneud i gyflawni'r gweithredoedd a fynd Duw? Atebodd Iesu, dyma'r gwaith a fynd Duw, eich bod yn credu yn yr un y mae ef wedi ei anfon. Nawr, falle bod jyst eisiau gwneud yn glir fan hyn, dyw Iesu wrth ddweud gweithiwch nid am y bwyd sy'n darfod, dyw e ddim yn annog y bobl yma i ddiogi. Dyw e ddim yn dweud, na fe, mae eisiau ni stopio gweithio a just dibynnu ar Dduw i ddarparu bwyd gwirthiol ar ein cyfer ni. Na, ddim o gwbl. Mae'r Testament Newydd yn hollol glir. Mae gennym ni fel pobl gyfrifoldeb, ni fod i weithio, ni fod i ddefnyddio ein doniau ni. A ni fod i wneud hynny gogoniant i Dduw, ac mwyn cynnal ein hunan a'n teulu a yr eglwys ac unrhyw un arall sydd mewn angen. Yr holl bwynt fan hyn yw mae nid sôn am fwyd corfforol mae Iesu, ond sôn am fwyd ysbrydol. Bwyd sydd yn para i fywyd tragwyddol. Nawr, do'n ni mewn munud fach i feddwl am y bara, sef Iesu ei hun wrth gwrs. Ond be ni'n gorfod sylweddoli i ddechrau o eiriau Iesu fan hyn, yw bod y bara bywiol yma, mae Iesu'n ei gynnig, dyw e ddim yn eiddo i ni'n naturiol. Na, ni'n amlwg fan hyn, am fod rhaid gweithio ar ei gyfer ni'n amlwg hebddo fe. Ni mewn angen. Ni'n llwgu. Mae Iesu'n dweud, gweithiwch. Mae rhywbeth sydd angen newid. Mae rhywbeth sydd angen i ni i wneud. Mae angen i ni dderbyn y bara yma. Felly beth yw'r gwaith? Mae'n ddiddorol nag yw e, yn syth. Pan mae Iesu'n dweud wrthyn nhw i weithio, ymateb y dorf yn adnod 28 yw, beth sy'n rhaid i ni ei wneud i gyflawni'r gweithredoedd a fynd Duw. Yn reddfol, fel pobl, i ni eisiau gweithio am ein iachawdwriaeth. Ni eisiau gweithio mwyn cael ein hachub. Mewn ffordd, ni eisiau achub ein hunan. Nawr, ni'n gallu dangos hynny mewn pob math o ffyrdd. Ni'n gallu ceisio bod yn llwyddiannus, neu ceisio bod yn dda, neu ceisio bod yn boblogedd. Ond be ni'n trio gwneud mewn pob math o ffyrdd yw ennill bywyd i ni'n hunan.
Yn yr un ffordd ni'n gweithio ac yn ymdrechu i roi bwyd ar ford, i llenwi'n stumog ni, i ni'n meddwl fod rhaid i ni weithio mwyn cael bywyd tragwyddo. Gweithio mwyn ennill cariad Duw. Ond di ni ddim yn gallu gweithio mwyn ennill cariad Duw. Mae'r Beibl yn glir fod yn ymdrechion mwyaf ni a'n gweithredoedd gorau ni ddim yn ddigon. A felly be mae Iesu'n dweud fan hyn yw y gwaith sydd rhaid i ni wneud yw credu. Hynny yw, y cwbl sydd angen i ni wneud yw derbyn yr hyn mae yn ei gynnig. Dod gyda dwylo gwag. Dod gan gyffesu ein methiant ni, ein pechod ni, ein anallu i achub ein hunan. Dod heb gyfrannu unrhyw beth ond ein pechod ni. A gofyn i Dduw yn ei drygaredd, yn ei rasau, i roi'r hyn sydd angen arno ni yn rhad ac am ddim. Glywes i stori wych yr wythnos hon. Ffrind i fi oedd yn dweud y stori, John Derek Rees, sy'n weinidog draw yn ardal Abertawe. A fi'n ddiolchgar iawn iddo fe, bod wedi roi'r darlun perffaith i fi ar gyfer yr pwynt cyntaf yma. O John yn dweud stori am bod yna grŵp o genhadon di dod draw o America i'w helpu e. Ac ymhlith y cenhadon yma, roedd yna gwpl par priod. Ac roedd y wraig di mynd yn sal, a di gorfod mynd i weld doctor, ac oedd y doctor di roi prescription iddi. Felly ffwrdd â nhw, a'r gŵr yn mynd i'r fferyllydd i gael casglu'r prescription, i gael ymoddion. Ac dyma'r gŵr yn gofyn i'r fferyllydd faint mae'n ei gostio. Wrth gwrs, chi'n deall y cwestiwn, achos yn America mae'r sefyllfa gofal iechyd yn wahanol iawn i ni, dim ganddyn nhw gwasanaeth iechyd wladol. Oedd e ddim yn deall fod y moddion yma am ddim. Oedd e'n dadle. Na, fi'n gorfod talu. A'r fferyllydd yn dweud, wel, mae'r pris wedi thalu'n barod. Na, meddwl fe, sa'n gallu cymryd am ddim, fi angen roi rhywbeth, fi angen cyfrannu, fi angen talu. Ac yn y diwedd, oedd y fferyllydd yn gorfod gweud wrth y gŵr yma, yr unig ffordd rwy ti yn mynd i gael y moddion yma, yr unig ffordd fi'n mynd i roi i ti, yw os wyt ti yn fodlon ei dderbyn yn rhad ac am ddim. A dyna oedd e'n gorfod gwneud. Os oedd eisiau yr moddion, os oedd eisiau i'w wraig profi'r iachad yna, oedd e'n gorfod derbyn fel rhodd. Dyna mae Iesu'n ei ddweud fan hyn yn dyfa, adnod 29. Dyma'r gwaith a fynd Duw, eich bod yn credu yn yr un y mae ef wedi ei anfon. Credwch yno fi, meddwl Iesu, na'r cwbl sydd angen i chi wneud. Chi methu cadw'r gyfraith. Chi gyd wedi methu, yn llwyr. Ond fi di dod mwyn llwyddo ar eich ran chi. Fi di dod i gyflawni y gyfraith. Fi di dod i fyw bywyd perffaith o ddiddod llwyr. Fi di dod fel un hollol di-bechod, di-fai. Chi methu gwneud meddwl Iesu. Fi yn. Credwch yno fi. Na'r unig waith sydd gyda chi wneud, gorffwys yn fy ngwaith gorffenedig i ar eich ran chi, derbyn bod y pris wedi thalu yn barod. A mae hyn yn dod yn ei at yn ail bwynt ni felly, yn dydy, sef y bwyd ni'n ei dderbyn. Mae'r darlun yma, mae Iesu'n defnyddio o fara, yn un ni gyd yn gallu ddeall, yn dydy. Mor boblogaidd bellach yw cwsgws a quinoa, os ych chi'n posh iawn. Fi'n siŵr fod y mwyafrif ohono ni yn dal i gael bara fwy neu lai bob dydd. Ac wrth gwrs, yn yr ganrif gyntaf, yn y diwylliant oedd Iesu yn perthyn iddi,
Roedd bara yn llythrenol yn rhywbeth beunyddiol. Dyma oedd y bwyd bob dydd. Dyma oedd y staple diet. Dyma'r hyn oedd ei angen mwyn goroesi, mwyn peidio a marw. A felly pan mae Iesu'n dweud mae fi yw bara'r bywyd, i ni'n reddfol yn deall be mae'n golygu. Ac wrth gwrs, allan ni wedi yn fwy na hynny, mae bara yn symbol pwerus oherwydd fod e'n rhywbeth mor syml. Ie, mae'n angenrheidiol, mae'n rhan o fywyd pob dydd, ac oherwydd hynny gallech chi gymryd e'n ganiataol. Yn yr un ffordd fan hyn, mae yr dorf yn cymryd Iesu'n ganiataol. Maen nhw'n edrych arno fe, a dwi ddim yn edrych fel y Meseia, dwi ddim yn edrych fel brenin, dwi ddim yn edrych fel yr hyn o'n nhw yn ei ddisgwyl, dwi ddim yn edrych fel mab Duw. Na, maen nhw'n dweud adnod 42, onid hwn meddent yw Iesu fab Joseph? Ydyn ni'n adnabod ei dad a'i fam. Sut gallaf ddweud yn awr yr wyf wedi disgyn o'r nef? Yn union fel dyw bara ddim yn edrych fel rhywbeth special, ond mae'n angen reidiol i roi bywyd mae Iesu. Iesu yr un ddath yn dlawd. Iesu yr un nath fynd i'r groes. Dwi ddim yn edrych yn special, dwi ddim yn edrych fel achubwr, ond fe yw'r un sydd yn rhoi bywyd tragwyddol. Beth yw'r bara yma sydd gan Iesu i'w roi? Wel, fe ei hun, wrth gwrs. Ni wedi gweld yr un ateb yna'n cael ei roi dro ar ôl tro yn Efengil Ioan. Be sydd ei angen arno ni? Ond Iesu ei hun. Adnod 35. Meddai Iesu wrthynt, mae fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ataf fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Ond fel dwedais wrthych, rydych chwi wedi fy ngweld, ac eto nid ydych yn credu. A mae'n bwysig bod ni'n dalgafel yn y pwynt yma. Be mae Iesu'n ei gynnig yw fe ei hun. Ni'n aml yn gallu gwahanu Iesu oddi wrth ei roddion, gwahanu Iesu oddi wrth y breintiau mae yn ennill ac yn cynnig i ni, ond na, fe yw ein bywyd ni. Fe yw ein gwobr ni. Fe yw ein nefoedd ni. Dyw'r pethau yn ddim hebddo fe. Mae Iesu wedi dod i'r byd mwyn rhoi ei hun i ni. Ond wrth gwrs, mae wedi dod mwyn rhoi ei hun drosto ni ar y groes. Adnod 51. Mae fi yw'r bara bywiol hwn a ddisgynnodd o'r nef. Caiff pwy bynnag sy'n bwyta o'r bara hwn fyw am byth. A'r bara sydd gennyf fi i'w roi yw fy nghnawd. A'i roi a wnaf dros fywyd y byd. Yna dechreuodd yr Iddewon ddadlau dair a'i gilydd gan ddweud, sut gall hwn roi ei gnawd i ni i'w fwyta? Felly dwedodd Iesu wrthynt, yn wir, rwy'n dweud wrthych, oni fwytewch gnawd mab y dyn ac yfed ei waed, mi bydd gennych fywyd ynoch. Mae gan y sawl sy'n bwyta fy nghnawd i ac yn yfed fy ngwaed i fywyd tragwyddol, a bydda fi yn ei atgyfodi yn y dydd olaf. Oherwydd fy nghnawd i yw'r gwir fwyd, a'n gwaed i yw'r wir ddiod. Mae'r sawl sy'n bwyta fy nghnawd i ac yn yfed fy ngwaed i yn aros yno fi, a minnau yno yntau. Mae Iesu'n dweud fan hyn fod yn mynd i roi ei hun, roi ei gnawd, tywallt ei waed drosto ni. Mae'n dweud fod e wedi dod i'r byd i ddatguddio Duw ac i fod yn ifydd i Dduw, a'r ffordd mae am wneud hynny yw trwy roi ei fywyd yn aberth. Dyma mae Iesu'n ei gynnig ar ein rhannu. Dyma mae Iesu'n ei rhoi mwyn i ni gael bywyd tragwyddol. Mae'n rhoi ei fywyd lawr. Nawr, sut ydyn ni'n derbyn yr bwyd yma? Wel,
nid canibaliaeth. Mae hynny'n amlwg. Yr Hen Testament yn glir fod bwyta cnawd dynol a yfed gwaed yn llythrenol yn anghywir. Na. Ac mae'r bobl yma, maen nhw, fel tasen nhw'n camddeall, falle'n fwriadol, be mae Iesu'n dweud, sut ni'n gallu bwyta i gorff e, yfed i waed e. Na, be mae Iesu'n ei olygu fan hyn wrth gwrs, yw bod ni'n ei dderbyn e yn llawn mewn ffydd. Cymryd i fywyd e, yn union fel i ni yn bwyta bwyd ac yn yfed diod ac yn cymryd e i fewn i'n corff ni, mae angen i ni dderbyn Iesu yn gyfan gwbl, taflu'n hunan yn llwyr arno fe, credu. A mae'r credu yna yn rhywbeth sydd yn digwydd unwaith, ni'n cael ein achub, yn derbyn bywyd tragwyddol y foment i ni'n credu, dim byd, fel ni wedi gweld, yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Crist. Os i ni ynddo fe a fe yno ni, dim byd yn gallu newid hynny. Ond mae'r bwyd o yma hefyd yn cyfleu rhywbeth dyfnach, yn dydi, rhywbeth dyddiol, rhywbeth cyson, rhywbeth parhaol. Mae Iesu yn fara'r bywyd, yr un sy'n rhoi bywyd tragwyddo, fel nawn ni feddwl mewn moment, ond mae e hefyd yn fara beunyddiol. I ni fod i fwydo arno fe yn ysbrydol bob dydd. I ni fod i dderbyn a dibynnu arno fe bob eiliad. A sut ni'n gwneud hynny? Wel, mae yna rhai ffyrdd gwbl amlwg yn does i ni'n darllen y gair. Yr datguddiad yma sydd yn dweud wrthyn ni amdano fe. Ac i ni'n gweddio, i ni yn mwynhau cymdeithas gyda ein tad ni trwy ei fab yn nerth yr ysbryd glân. I ni'n addoli. Fel ni'n gwneud bore yma, a fel ni'n gwneud wrth ddod at ein gilydd yn gyhoeddus, i ni'n canmol yr arglwydd Iesu ac yn gwrando ar y Beibl yn cael ei esbonio ac wrth i ni'n wneud hynny, i ni'n bwydo arno fe, yn tyfu yn ein perthynas ni gyda fe. I ni'n cael cymdeithas gyda'i bobl e. Ac wrth i ni siarad yn gilydd, annog yn gilydd, herio'n gilydd. I ni'n dyfnhau yn ein perthynas ni gyda yr arglwydd Iesu. I ni'n dathlu'r cymyn. Yn cymryd bara ac yn cymryd gwyn. Ac wrth i ni'n wneud hynny, cymryd yr elfennau hynny, beth i ni'n gwneud? Wel, i ni'n bwydo yn ysbrydol ar yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn cael ein atgoffa o aberth e ac yn taflu'n hunan o'r newydd arno fe ac yn dibynnu arno fe yn llwyr. Nid bod ni'n cael ein achub o ddydd i ddydd, o awr i awr, o wythnos i wythnos, na, ond i ni yn bwydo arno fe bob dydd. I ni'n dibynnu arno fe i'n cynnal ni. I fi angen Iesu. Mwy nag i fi angen y pryd nesaf o fwyd. Nawr, ni wedi gweld nifer o gyfeiriadau yn yr adran yma yn dod at y mana yn yr anialwch. A'r ffordd oedd Duw wedi darparu yw bobl yn yr lle anial yna, yr bara yma oedd di dod i lawr ac di galluogi yr Israeliad i barhau yn eu taith nhw. Ac wrth gwrs, oedd hynny gyd yn gysgod o Iesu. Ond beth oedd yn wir am y mana yma, wrth gwrs, oedd bod e yn pydru. Oedd e'n cael ei roi yn ôl yr angen, ond oedd e ddim yn para. Oedd e'n redeg allan, oedd ddim modd i storio fe, ac oedd e ddim yn digoni am beth. Oedd wastad angen casglu mwy, ac oedd wastad angen bita mwy. A felly ni'n gorfod gorffen gyda un pwynt ola, sef y bywyd. Y bywyd. Oherwydd
mae Iesu yn cynnig rhywbeth sydd yn rhagori ar pob dim arall. Mae'n cynnig bywyd tragwyddol. Sa'n meddwl faint ohonoch chi sy'n hoffi llyfrau Roald Dahl. Un o'r goreion yw'r stori sydd ganddo fe am Willy Wonka a'r ffatri siocled. Pa blentyn sydd heb freuddwydio am ymweld â'r lle yma ac blasu'r holl bethau hudolus yma. Ond taswn ni'n gofyn i chi nawr, reit, be byddwch chi yn ei ddewis os ydych chi'n cael cymryd un peth gyda chi o ffatri siocled Willy Wonka? Be bydda fe? Nawr, falle bod chi'n trio cofio yr llyfrau neu'r ffilmiau. Ond os o'ch chi yn ateb unrhyw beth heblaw am everlasting gobstopper, wel mae'n rhaid i fi ddweud, a phob parch, chi'n ffwl. Hynny, oedd yna lot o bethau gwych eraill, pethau gwerthfawr eraill, ond mor neis oedd yr holl bethau gwahanol yn y ffatri, doedden nhw ddim yn para o nhw. Na, dim ond ffwl bys ddim yn dewis yr everlasting gobstopper, yr un peth oedd yna fydd yn para am byth. Nawr, mae Iesu fan hyn yn cynnig rhywbeth sy'n para am byth. Adnod 47. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, a mae gan y sawl sy'n credu fywyd tragwyddol. Mae fi yw bara'r bywyd. Bwytaodd eich hynafiad y manna yn yr anialwch ac eto buont farw. Ond dyma'r bara sy'n disgyn o'r nef mwyn i rywun gael bwyta ohono a pheidio am arw. Mae fi yw'r bara bywiol hwn a ddisgynodd o'r nef. Caiff pwy bynnag sy'n bwyta o'r bara hwn fyw am byth. A'r bara sy'n gennyf fi i'w roi yw fy nghnawd, a'i roi ar naf dros fywyd y byd. Wel, dydy Iesu fan hyn ddim jyst yn cynnig nerth a bywyd yn yr oes yma. Na, mae'n cynnig bywyd tragwyddol. Mae yna lot o bethau ni'n gallu dibynnu arnyn nhw o ddydd i ddydd i'n cael ni trwy'r dyddiau caled. Pethau ni'n gallu defnyddio mwyn delio gyda'n problemau ni. Pethau sy'n gallu rhoi pleser i ni a chysur i ni yn y bywyd hyn. Ond mae Iesu'n cynnig rhywbeth llawer gwell. Mae'n cynnig rhywbeth sy'n rhagori heddiw, ond mae'n cynnig rhywbeth hefyd fydd byth yn dod i ben. Tragwyddoldeb o'i fwynhau e. Wel, os ni'n dibynnu ar bethau'r byd yma, yna un dydd, pan ni'n dychwelyd i'r llwch, pan ni'n gwynebu barn Duw, bydd y pethau hynny gyd i mynd. Yr cwbl fydd ar ôl, fydd barn, cyfiawn Duw, cosb Duw am y ffordd hunanol, a'r ffordd gwrthryfelgar i ni wedi byw. Y cwbl fydd ar ôl yw marwolaeth tragwyddol. Ond mae Iesu fan hyn yn cynnig bywyd. Tragwyddoldeb o fod gyda fe a'i fwynhau e. Maen nhw'n dweud yn ôl pob tebyg fod yna gymaint o ddarnau celf yn y Louvre yn Mharis. Tasech chi'n mynd yno ac yn edrych ar pob un eitem am 30 eiliad, sydd ddim yn amser hir wrth gwrs, bydde fe'n cymryd 100 diwrnod ddi-stop i weld popeth. Hynny, byddech chi ddim yn gallu crafu'r wyneb hyd yn oed os ych chi'n treulio trwy'r dydd bob dydd am 3 mis. Bydd tragwyddoldeb gennyn ni i edrych ar Iesu, a'i fwynhau e, ag ei ganmol e, a gwerthfawrogi. Pwy yw e? A'r cwbl mae e wedi wneud, a'r cwbl mae e'n ei gynnig i ni, ynddo fe ei hun. Pidwch o gweithio
ac ymdrechu a rithro ar ôl y bara sy'n darfod. Na. Dewch at yr arglwydd Iesu nawr, bore yma. Credwch ynddo fe, derbyniwch yn rhad ac am ddim yr hyn mae ein i gynnig. Bywyd tragwyddol, trwyddo fe ei hun. Diolch iddo fe. Amen. Amen. Wel, cyn bod ni yn gorffen yn oedfa ni, ni'n mynd i ganu efo'n gilydd unwaith yn rhagor. Wel ie, clod i ddiw. Diolch am ymuno ni yn ein oedfa ni unwaith eto. Os ydych chi rhywbeth hoffwch chi drafod ymhellach, unrhyw gwestiynau, neu os gallwn ni fel eglwys eich gwasanaethu chi mewn unrhyw fodd, plis cysylltwch â ni, a byddwn ni wrth ein bodd yn clywed gennych chi. Nawn ni weddio wrth i ni orffen. Arglwydd i ni yn cyflwyno'n hunan yn awr i dy ofal tyner di. Diolch dy fod ti yn darparu ar ein cyfer ni. Diolch dy fod ti wedi rhoi yr hyn sydd ei angen mwyaf arno ni, Iesu Grist, bara'r bywyd. Helpa ni nawr i'w dderbyn ein ddiolchgar. Diolch i ti am bob dim da arall rwy ti'n ei roi. Clew ni yn awr, bydd gyda ni. Amen bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen. Amen.